Bonjour à tous, on se retrouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo اللي درتها spécialement pour الطلبة اللي تخرجوا من الجامعة تخصص هندسة معمارية ولا اللي داو الباك وخيروا شعبة الهندسة المعمارية وما راهمش عارفين شا غادي يخرجوا يخدموا من بعد. Et avant de نبداو la vidéo, et si ce n'est pas encore fait, je vous invite à subscribe, شاركوا ولا abonnez في القناة تاعي ايماس توتش. ما تنساوش تفعلوا الجرس وتبارطاجيو la vidéo اذا عجبتكم et mettez un petit pouce bleu، ياك ça coûte rien. فكرة، كلش يبدأ بفكرة. جميع مهام المهندس la base تاعهم فكرة، une idée اللي تتطور وتديفلوبا وتولي مشروع، وهذا المشروع يسويفيه l'architecte في جميع مراحل تطوره الى غاية تسليمه الى ال maître d'ouvrage اللي هو صاحب المشروع. Donc هذه الفكرة يماتيرياليزيها l'architecte sur des plans d'exécution، مخططات اللي نقدروا نستعملوهم باش نقدروا نبنيو المشروع هذا. Donc l'architecte هو اللي يطور الفكرة، donc تكون esquisse، من بعد كينا تولي des plans avant-projet، ومن بعد كينا تولي des plans d'exécution. هاد المرحلة هذه تكون au niveau des bureaux d'études، مكاتب الدراسات. هنايا l'architecte يكون soit ال gérant تاع هاد ال bureau d'études ولا يكون يخدم في هاد ال bureau d'études. Donc المهمة تاعه الاساسية هي يدير les plans d'exécution، la conception تاع المشروع. كينا اذا عجبته le client، donc on passe à l'étape اللي هي la validation des plans. Donc ال client à l'aide d'un bureau de maîtrise d'œuvre يفاليديو هاد l'étude. Donc هذا ال bureau maîtrise d'œuvre يكون فيه des architectes اللي يكونوا connaisseurs des normes de construction ولا des normes d'urbanisme ولا يكونوا des connaisseurs du cahier des charges تاع ال client. Donc il essaye de vérifier ou approuver l'étude اللي ندارت selon ce qui est exigé ou selon les normes de construction. Après, troisièmement, qui approuve l'étude et approuve les plans, on passe, le client il fait une sorte de appel d'offres, donc le moins disant, l'entreprise moins disante, donc pour passer à la construction تاع le projet, la réalisation تاع هاد le projet. L'entreprise moins disante وتكون qualifiée وعندها les moyens هي اللي تقوم ب la réalisation، انجاز المشروع. Bien sûr هاد l'entreprise de réalisation يكونوا يخدموا فيها des architectes اللي يكونوا يتبعوا les maçons والخدامه اللي يخدموا رياليزيو المشروع على اساس على حسب المخططات اللي ندارت. Après l'architecte qui suivait les travaux qui sont en train de se réaliser, يجي تاني دور البيرو اللي هو maîtrise d'œuvre ولا ال bureau de suivi باش تاني يكونترولي ورا l'entreprise est-ce qu'elle a bien exécuté les travaux ولا est-ce qu'elle a bien réalisé les travaux selon les normes، كيما approuva les plans est-ce qu'ils sont selon les normes. يروح يفاليدي ويروح plutôt يروح يسويفي les travaux est-ce qu'ils sont selon les normes quoi. كما قلنا ال bureau de suivi est représenté le maître d'ouvrage ويسويفي له الخدمة تاعه sur le projet تاعه en cours de réalisation. Mais n'empêche que le maître d'ouvrage تاني يقدر يكون عنده des architectes اللي يتبعوا تاني le travail derrière، وهما اللي sont responsables على la validation tout ce qui est matériaux et tout. Donc يكون عندهم une vision, une autre vision. Donc شرح le maître d'ouvrage une telle couleur, un tel matériau qui doit être réalisé. Donc parmi les établissements où là on a par exemple la direction de logement, on a l'OPGI, on a l'agence foncière, on a la DUC, on a la DLEP, on a aussi le ministère de transport, le ministère de l'habitat, on a le ministère de culture. هادو تاني عندهم des projets يخدموا un architecte باش يسويفي لهم les projets تاعهم à l'aide d'un bureau de suivi quoi. Donc construction ou de réalisation. L'architecte, il peut évoluer vers d'autres fonctions dans le domaine de l'urbanisme, du paysage, la décoration, design intérieur. Il peut également se diriger vers l'expertise auprès des tribunaux, des banques, la conservation des monuments historiques ou l'enseignement ou la recherche ولا genre vers le freelance, quoi. Donc il y a plusieurs domaines وين يقدر يخدم l'architecte, mis à part la réalisation. Moi personnellement, en tant que femme, je peux dire que j'ai jamais eu de problème avec les hommes sur chantier ou dans le cadre professionnel, à partir du moment où on essaye de faire son métier correctement et dans le respect, il n'y a pas de problème. Donc tout est bien. Donc c'est هاد le métier ماشي uniquement pour les hommes, la femme, elle peut aussi l'exercer à sa manière, quoi. Donc على بالها qu'est-ce qu'elle va rencontrer sur le chantier ولا dans le milieu professionnel. كيف هذا le métier qu'il faut, comme d'autres métiers, il faut le respect, il faut avoir des limites dans tout, quoi, و il faut genre donner le travail تاعك, donc pour mieux recevoir, quoi. Donc sur ce, je vous souhaite bon courage pour votre vie professionnelle, votre vie en général. Et si vous avez quoi que ce soit, n'hésitez pas à me le dire en commentaire. Donc إذا عجبتكم la vidéo, ما عليكم غير ديروا j'aime وتبارطاجيوها avec vos amis pour mieux connaître les missions تاع l'architecte, وما تنساوش تابونيو في la chaîne YouTube. Et sur ce, je vous dis à très bientôt. Bye bye.